Ramos San Carlos. Kung papiliyon ka sa kwarta o gugma, asa ka man aning duha. Kay kung ako ang papiliyon, pahalagway kwarta basta lang may gugma. O gugma or kwarta, magpili ka, asa imong palabiyon. Gugma or kwarta, magpili ka, asa imong palabihon. Kung kwarta ang imuhang pilion, tanan ang gusto mo imong paliton. Bisag wa kay gugma alang kaniya, kalira kayo siyang pasugton. Gugma or kwarta, magpili ka, asa imong palabihon. Gugma or kwarta, magpili ka, asa imong palabihon. Kung gugma ang imong piliyon, kung gugma ang imong piliyon, ikaw masinaptanon. Daghan ang gipahilag sa gugma, daghang nag-away sa kwarta. Kay iya diyaing hihigugma, ang giapa siya radiyaing kwarta. Gugma or kwarta, magpili ka, asa imong palabihon. Gugma or kwarta, magpili ka, asa imong palabihon. Kung gugma ang imong piliyon, kung gugma ang imong piliyon, ikaw masinaptanon. Daghan ang gipahilag sa gugma, daghang nag-away sa kwarta. Kay iya diyaing hihigugma, ang giapa siya radiyaing kwarta. Gugma or kwarta, magpili ka, asa imong palabihon. Gugma or kwarta, magpili ka, asa imong palabihon. Kay akong piliyon, mao ang gugma.